Мчыбжьык ахь знык 1994–1993 шықәсазтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра афонд анапхгара имҩаԥнагоит изаамҭанытәу аилатәара. Амш хәаԥшәтәаҿы иқәгылан ацхыраара зҭатәу аинвалидцәа рызҵаара абарҭ ахырхарҭақәа рыла: аԥсшьара, астоматологиатә астационартә хәышәтәрақәеи, иара убасгьы Урыстәыла анҭыҵ аҽыхәышәтәреи. Асанаториатә хәышәтәразы арзаҳалқәа алазҵахьаз урҭ уажәазы ирмыхәаԥшӡеит. Чымазара иалаҳәаны хәыҷык ҳаргьы ҳҽаҳахьчарц азыҳәан, ҳашьцәа ҳахьчарц азыҳәан иҳадаҳкылеит убри зақәҵара, хәыҷык ҳаԥеиԥшырц азы, избанзар асанаториақәа ирыдҳәало, жәбоит, хәыҷык ҳаргьы ҳҽаанаҳамкылар, ара нас ҳусқәа хәыҷык ицәгьахар ауеит, убри аҟынтәи аинвалидцәа иаразнак ари ачымазара изахьиасуа роуп, хәыҷык иуашәшәыроуп. Убри аҟынтәи ԥшьҩык рызҵаара аамҭала аганахь ишьҭаҳҵеит, уи аанагаӡом, уи ҳаӡбаӡом ҳәа, уи амҩақәа бзианы иаатыр, абри ачымазара хәыҷык инҵәар, ҳәарада, уи нап алаҳкуеит иаразнак. Афонд анапхгара ражәақәа рыла, ҳазну аамҭазы афонд ауал ақәӡам, ҳтәылаҿы еиԥш уи анҭыҵгьы. Уи аусура аанкыламызт апандемиа аныҟала инаркны иахьа уажәраанӡагьы. Жәымз рыҩныҵҟа 222-ҩык ацхыраара рыҭан, ахарџь иартәеит 5 миллионки бжаки. Азҵаарақәа даара ишыцәгьазгьы аӡбара иадҳәалан абри апандемиа, 41-ҩык ҩымз рыла иҳашьҭит. Убри иадҳәалан иахьа Урыстәыла ицо абра иаҳаӡбаз хҩык аҟоуп. Урҭ рызҵаара ӡбоуп. Иахьа инаркны зегьы рнапы аҵаҩхоит. Шәааи анырҳәалак аҽны абилеҭқәа аахәаны урҭ амҩа иқәҵахоит. Апроблема ҳәа акгьы ааӡам аҽыхәышәтәра азыҳәан. Ҳаргьы ҳаԥҭекақәа нас хәыҷык ихьысҳауп, ижәдыруеит, ахәшәқәа шыҟоу жәбоит, аагара цәгьоуп. Аха ишакәхалакгьы макьана аӡәгьы апроблема иаҳамҭаӡац. Зегьы рыла абра зегьы ҳрыцхраауеит. Афонд анапхгара ражәақәа рыла, ирыдыркыло арзаҳалқәа зегьы иаԥҵоу акомиссиа ишьақәнарӷәӷәоит. Уи иалоуп Аԥсны агәабзиарахьчареи атәылахьчареи, адемографиатә политикеи асоциалтә еиқәыршәареи, афинансқәеи рминистррақәа рхаҭарнакцәа, иара убасгьы аинвалидцәа рфонд анапхгара. Акомиссиа алахәыла Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Алхас Канџьариа иажәақәа рыла, иахьа ирыдыркылаз арзаҳалқәа аилагарақәа рымаӡам, ишьақәырӷәӷәоуп ҳәагьы азиԥхьаӡеит. Иахьатәи аамҭазы афонд рымаҵ ауеит 3000-ҩык инарзынаԥшуа аинвалидцәа. Еиҭашәгәалаҳаршәоит, фымз раԥхьа афонд аҿы агәаҭарақәа шхацыркыз. Уи зыхҟьаз аҵыхәтәантәи аамҭазы афонд иацҵаало аинвалидцәа рхыԥхьаӡара иааџьоушьаратәы иахьацлаз ауп. Уи агәыҩбара цәырнагеит, агәаҭарақәа макьанагьы ихыркәшаӡам. Урҭ рылҵшәақәа иаарласны амассатә информациа ахархәагақәа ирылаҳҳәараны ҳаҟоуп, рҳәеит афонд анапхгара. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.